Yo soy Rafael Duplan, soy belga y postdoctorado en la UNAM en Turquía, en sismología. Y entonces este proyecto se empezó con el lockdown un poquito global debido a la pandemia de COVID en todos lados del mundo, porque muy rápido se vi una disminución del ruido sísmico en varias partes del mundo. Y no es el ruido sísmico natural que se puede observar por culpa del mar o de fenómenos naturales, pero es un ruido sísmico muy específico debido a la actividad humana. Como la gente se queda en casa, no generan vibraciones con tráfico, con la industria, con varias actividades humanas. Y entonces, ahora que estamos en este lockdown, tenemos por la primera vez en la historia de la sismología moderna un tiempo sin esta fuente de ruido antropogénico en todos lados del mundo. Así que de una vez podemos ver en todas partes del mundo cómo la gente respeta el lockdown, uno, y dos, estudiar la sismicidad de una manera diferente. No necesitamos poner tanto trabajo en filtrar la señal para estudiar los señales naturales. Así que todo empezó con el trabajo del doctor Thomas Lecoq en Bélgica. Él trabaja al observatorio de Bruselas. Él hizo un código bastante sencillo, pero muy poderoso también, para estudiar este cambio de ruido antropogénico usando estaciones sísmicas que la gente ya tiene, o para colectar datos abiertos de otras redes sísmicas en varias partes del mundo, colectarlas y observar la variación del ruido sísmico antropogénico. Mi nombre es Víctor Hugo Márquez Ramírez, soy investigador en el Centro de Geociencias de la UNAM Campus Juriquilla. Entonces, como ya les comentó un poquito el doctor Rafael, esto inició obviamente por el llamado, como él le llama, lockdown, así se le puso un nombre en inglés, pero esto tiene variaciones dependiendo de los países. En México lo he identificado más como el llamado quédate en casa. ¿Cómo entramos al proyecto como Centro de Geociencias? Es algo interesante porque el doctor Rafael, al llegar acá como postdoc, su línea de investigación principal es el ruido sísmico. Tenemos también la fortuna de que Rafael fue estudiante de doctorado del doctor Thomas, que fue el que inicialmente compartió el código y empezó a organizar a la comunidad de sismólogos a nivel internacional. Entonces nosotros ya empezamos a trabajar desde el inicio con los códigos, empezamos a producir nuestras propias estimaciones o figuras de lo que estábamos observando en la ciudad de Querétaro. Entonces así fue, lo vimos reflejado en la disminución del ruido, no en todas las estaciones, y es una cosa que también hay que aclarar, no todas las estaciones que están dentro de la zona urbana tuvieron disminución de ruido. Entonces esto en cierta manera nos pudo o puede ser un indicativo de qué zonas estaban realmente guardando o respetando el quédate en casa o la cuarentena o lockdown como se conoce actualmente. Luego de lo que se empezó a nivel mundial con el análisis de diferentes estaciones, recuerdo que también liberó Google y Apple, liberaron sus estimaciones de movilidad al principio. Nosotros en Querétaro solo tenemos datos de Google, entonces fue lo que comparamos. Y eso son una de las cosas que aparecen en la publicación. Esto dio como resultado un paper en una de las revistas de más prestigio a nivel internacional, Science, ¿sí? Y tengo entendido que fue también una petición de los editores que podían publicar ellos este trabajo colaborativo. Creo que será el primero o si no de los primeros a nivel colaborativo en sismología que
trabaja un grupo tan grande y aparece un listado tan grande de autores. Y lo que se intentó mostrar en este trabajo es la disminución global, la disminución mundial del ruido. Acá sí fue muy claro desde el inicio que un trabajo de este porte, digamos, tenía que tener un alcance global. Entonces, por eso también el hecho de ser tantos coautores, tener una comunidad tan grande que quiso participar. También lo que queremos mostrar en este trabajo es aparte del nivel colaborativo que podemos tener los sismólogos, el tener datos abiertos, datos que la comunidad puede usar, que códigos de cómputo que se puedan usar abiertamente. De hecho, este trabajo va a ser totalmente reproducible porque lo quiera reproducir, porque el código va a estar abierto, los datos son abiertos. Y esa es la tendencia de tener este tipo de trabajos donde puedan ser completamente reproducibles.